Хеттарш до, некъахочо марха кхаба дезий, некъахочо марха даста мегий, некъахь марха кхаьбча деза ду, я дац, я даьшна деза ду, я дац бохуш хеттарш хӀокху бес-бесара. И дерриге хеттаршна вайн жоп карор долуш, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис хьахор ду вай. Ал-Аслами хилла волуш волу Ӏамр кӀант Хьамзат, Дела реза хуьлда цунна, сахьаби ву, цо баха Делан элча. Ша ницкъ болуш ву, ша дегӀан ницкъ бу шигахь. Некъахь волчу хенахь, некъахо ша волчу хенахь, некъ бечу хенахь марха кхабар цхьа а ницкъ ца хуьлу шена. فهل علي جناح؟ ТӀаккха ша некъахь волуш шен марха кхаьбча шена къам дац, Делан элча, аьлла хаьттича, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цунна: هي رخصة من الله، فمن أخذ بها فحسن. Дала вайна елла паргӀато ю некъахь марха дастар. Хьаэцча хаза ду-кх иза, Делан паргӀато хьаэцча хаза ду, ومن أحب أن يصوم فلا جناح عليه. Амма хӀетте а марха кхаба лаьаш хьо валахь а, и марха ахь кхабар хьуна къа хир дац хьуна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.